Allah! Allah! Buzdağın baskına geldi. Işık saçan kıskanç kadınım. Yat sen yat, ben bakarım. Ya evliliğimizin ilk günlerinde evde kalmamanın cezası çok büyük olacak toprağım. Sabah şerifler hayır olsun Toprak Bey. Nerede süfli, zavallı, acımasız insanlar varsa torunumun arkadaşı. Marabalar, ırgatlar en yakın dostu. Burası 46 bilmem ne doktorun evi değil mi? Yakışıyor mu sana bu? Ha? Ne söyleyeceksen söyler misin dede? Çık dışarı. Doğru konuş arkadaşımla. Ali kusura bakma kardeşim. Bize müsaade eder misin? Dün konuştuklarınızı düşündün mü hiç? Ben Gonca'dan uzak dururum. Ama sen de Gonca'dan uzak duracaksın. Gonca'nın ailesinden uzak duracaksın. Gonca'nın evinden uzak duracaksın. Gonca'nın arkadaşlarından uzak duracaksın. Yoksa Torunum beni tehdit mi ediyor? sen Baladız hikayesinin sonunu benden çok daha iyi biliyorsun dede. O kanla yoğrulan topraklarda bir süre sonra bir karar vermişler. Ağanın karşısına çıkmışlar ve haklarını aramak istemişler. Ağa da onlara mavzerini doğrultmuş. Sonra ne olmuş biliyor musun? Biliyorsun tabii. Ağanın silahı ateş almamış. Ağanın etrafını saran köylüler onun silahına taşlarla karşılık vermişler. Ağa da kaçmaya başlamış. Köylüler kovalamış. Sonunda yakalamışlar ağayı. Kendi konağının bahçesinde kıstırmışlar. Sonrasını sen benden çok daha iyi biliyorsun Rıfat. Ağa. Gonca'dan uzak duracaksın. Yoksa bu kavilleşme ebediyen bozulur. Şimdi lütfen çıkar mısın evimden? Niye kalkmadı bu kız? Dün gece de geç gelmiş. Toprak meselesi değil mi? Ben masayı toplayayım. Zeynep, sen yine benden bir şey mi gizliyorsun? Tahir amca kurban olayım bana bir şey sorma. Sonra Gonca ile benim aram bozuluyor. Ya söylesene kızım, ne oldu? Toprak dün gece... Anladığım kadarıyla bir daha hiç görüşmeyeceklermiş. Gonca da çok üzülmüş. Sen en iyisi Gonca ile bir konuş Tahir amca. Ah be, biz bu çocuğa güvenmekle hata mı ettik ha? Ama ah Tahir, ah. Nasıl unuttun onun Atabey olduğunu ya? Gel. Baba. Yani böyle konuşmak bana düşmez ama... Toprak Bey yaptı yapacağını değil mi?
Yani böyle durumlar için bir deyim vardır. Katranı kaynatsan olmaz ki şeker, cinsini... Neyse, neyse. Ya bütün bunlar bize ders olsun, tamam mı? Birbirimizden başka hiç kimsemiz yokmuş. Biz birbirimize yeteriz. Ben alışverişe gidiyorum. Bir şey istiyor musun? Tamam. Alo Toprak. Neredesin? Geliyorum. Ne oldu ya? Biz niye buraya geldik ki? Kahvaltı etmek için mi? Bir kez olsun zevzeklik yapma be adam. Kendine bir çeki düzen ver Halil. Tarlan, toparlan. Bu ailenin reisi gibi davran. Ne oldu? Genelde evde atardın fırçayı. Bizi buraya niye çağırdın ki? Boşuna masraf olmasın. Halil! Bu zevzekliğin yüzünden başımıza neler geldi. Kendine gel artık. Kızım, sen de sağlığına dikkat et. Daha fazla üzülmek istemiyorum. Elimden geleni yaparım baba. Ama o Gonca, babası, Fatma bizimle uğraşmaya devam ettiği müddetçe biraz zor görünüyor. Ay bak gene ateşler bastı bana. Ailemize musallat olan o aileyi de... ...o mıymırık kızı da başımızdan attık artık. Gerçekten mi baba? Nasıl yani? Şimdi bizim tüm dertlerimiz bitti mi? Onu mu söylemek istiyorsun? Gonca artık toprağın mazisinde bir yara. Ben torunumla kat'i bir anlaşma yaptım. O da anlaşmaya uyacağına söz verdi. Ay Allah'ım sana şükürler olsun. Oğlum kurtuldu. Ailemiz kurtuldu. Ay bak ben gene bayılacak gibi oldum. Ay çok fena oldum ben bayılacağım galiba. Ay. Canan. Tam olarak senin hastalığın ne? Ali seninle bir şey daha konuşacağız. Kalk. Ya madem geldik bir kahvaltı etsin. Kalk. Kalksam iyi olur. Karın öpmeden mi gideceksin? O ne biçim laf öyle ya? Hiç öyle şey olur mu? Kızıma her zaman böyle iyi davranacaksın. Tabii. Öpeyim. Oh. Oh. Ece, güzel kızım. Hani sahilde tatlı şirin bir kafe var ya. Hemen oraya koş gel. Sana harika haberlerim var. Bekliyorum. Zeyno? Hayırdır? Karadeniz'de gemilerin mi battı? Yani Karadenizlisin ya. Neyse tamam boş ver. Gonca nerede? Odasında. Tamam ben bir bakayım. Rahat bırak kızı. Ya sen hayırdır? Niye beni böyle çocuk gibi azarlayıp duruyorsun Zeynep? Gonca çok üzgün. Bırak kafasını toplasın. Tamam Zeynep kafasını toplayacaksa benden daha iyi birisini mi bulacak? Kimseyi görecek hali yok. Toprakla ayrıldılar. Ne dedin sen? Toprakla ayrıldılar mı? Allah'ım şükürler olsun ya. Bak şu an benden daha mutlu bir kimse olamaz bu hayatta. Ben bu kıza 10 yaşından beri aşığım. Yazıklar olsun sana ya. Gonca şu anda ne halde, senin haberin var mı? Nasıl acı çektiğini biliyor musun? Bilmez miyim? Toprak onun hayatına girdiğinden beri ben o acıların katmerlisini çektim. Ayrıca şu hayatta Gonca'yı hak eden biri varsa o benim. Çünkü ben ona yıllarımı verdim. Neyse. Şimdi Gonca'nın moralini yükseltecek bir şeyler bulmamız lazım. Var mı bir fikrin? Var.
senin Gonca'dan uzak durman. Canan teyze, Ha Ececiğim hoş geldin. Otur. Otur kızım. neymiş bu önemli haberleriniz, güzel haberleriniz merak ettim. Şimdi bak anlatacağım ama çığlık atmayacaksın tamam mı? Tamam Canan teyze ne oluyor? Gonca tekmeyi yedi. Nasıl yani tekmeyi yedi? Toprak onu terk etti dün. Sepet havası kızım, sepet havası. Ne sepet havası Canan teyze, ben şu an tarantula dansı yapmak istiyorum. Kızım hani çığlık atmayacaktın ya. Ah Canan teyzem, Canan teyzem. Canan teyzem, bana dünyaları verdin. Oh şükürler olsun Allah'ım. Ece kızım ben bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Aşkım bunu alıyorum. Ay bunu alıyorum. Oğlum. Ha, gel. Buyur abla. Bana soğuk bir şey getir evladım. Ne vereyim abla? Gazoz getir, soda getir, su getir. Ne getirirsen bir soğuk bir şey getir. Canan teyzeciğim, ben size Frozen söyleyeyim, böyle buz gibi içiniz üşür, serin serin. Oh, Daha Frozen getir. Hadi. Frozen alalım biz bir tane. Tamam abla. Canan teyze. Doktor ne dedi size? Neymiş hastalığınız? Ay ne dediyse dedi kızım ya. Allah Allah herkes de bunu soruyor. Hadi sen bir plan program yap da senin hemen Toprak'la buluşman lazım. Tamam mı? Delikanlılığın bu muymuş Toprak? Öyle atıp tutmak kolay. Bana şöyle güvenin, bana böyle güvenin Tahir amca. He? Bu muydu yani? Bundan sonra Gonca ile görüşmeni istemiyorum, anladın mı beni? Isparta'ya geldiğinden beri onu yıprattınız, yaraladınız. Yazık değil mi Gonca'ya? He? Günah değil mi? Ben her ne yaptıysam Gonca daha fazla hırpalanmasın. Daha fazla yaralanmasın diye yaptım. Hakkınızı helal edin. Etmezseniz de siz bilirsiniz. Selametle. Yeter ki ailem sizden uzak dursun. Yeter ki siz güvende olun. Nasıl olsa Gonca beni unutur. Nasıl olsa unutur. Gel. Gonca. Kalk şu yataktan artık. Yeter bu kadar miskinlik lütfen. İstemiyorum. Bak ben sana ne aldım. Sürpriz. Gül dondurması. Depresyona, buhrana birebirmiş. Ay, Ne oldu? Toprak'la birlikte gül dondurması yemeye gitmiştik. Ondan sonra da Eğirdir'de el ele yürümüştük. Ay seni ben... Tamam o zaman dondurma hayatımızdan çıkıyor. Benim aslında sana başka sürprizim var. Ayçiçeği, bu da kalp kırıklığının depresyona birebirmiş yine. Bunu çitler çitler bütün gerginliğimizi atarız. Arda ya! Gonca yine ne oldu? Toprak'la birlikte ayçiçek tarlasına gitmiştik. Orada da bana ilk defa seni çok seviyorum demişti. Hay Allah. Madem seni çok seviyorsa nerede peki şu an? Bilmiyorum. Tamam. Bunların hepsi hayatımızdan çıkıyor o zaman. Kaldırdık.
Gonca, ben o eski, taşı sıksa suyunu çıkartacak Gonca'yı geri istiyorum. Lütfen. Ben toprağa çok aşığım. Onsuz yaşayamam. O benim diğerlerim. Anlıyor musun? Anlıyorum. Ben artık kalkayım. Bunları da alayım, daha fazla asabını bozmasın. Gel kalsın. Ne oldu? Aldın mı boyunun ölçüsünü? Uğraşma benimle lütfen. Laf dinle biraz, laf. Benim kalbimin kırılması senin hoşuna mı gidiyor? Efendim Arzu. Alo Arda. Sana küçük bir hediyem var. Müsaitsen bugün buluşalım mı? Olur, olur. Yalnız önce benim bir eve uğramam lazım. Tamam, tamam. O zaman önceden kahve içtiğimiz kafede buluşalım, olur mu? Tamam, anlaştık. Tamam, görüşürüz. Tamam da benim de sana bir sürprizim var Arzu. Toprak, ben gidiyorum da orası. Sen ne zaman istersen gelirim. Şehadetim geçerlidir. Onun da zamanı gelecek. Yeter ki sen gönlünden geçir. Sırrı gelsin, sırrı söylesin diye. Soluğu senin yanında alır Mehmet. Yoksa ölene dek susar. Hakkını helal et. Benim güzel gönüllü kardeşim. Helal olsun abi. Sadi Şirazi ne demiş bilir misin? Zulme uğrayanın kurumuş dudaklarına söyleyin. Küssün. Bir gün mutlaka zalimin gülüşleri de solacaktır. Fatma anam sana emanet. Eyvallah. Kraliçem. Fatma. Sen mi geldin Seyfi? Doğru mu duyduklarım? Fatma. Ne olur bana Ali yalan söylüyor de. Doğrudur be Seyfi. Sen ne duydun onu de bana. Gonca
Toprak ayrılmışlar. Şimdi bitti mi o ulvi aşk? Lavantalar kadar güzel kokar. Güller kadar renkli aşk. Ah vallahi kadar vardı mı? Bu çocuklar da mı ayırdılar bunlar? Sevenler de mi ayırdılar? Ağlama Fatma. Anlat bana ne oldu anlat. Anladım hangi sefer. Anladım an. İstesen de konuşamaz. Yüreğim acıyor. Dağlanıyor sanki. Ne olur. Dağlanmasın yüreğin ağlama. Ağlama. Yazık değil mi bu çocuklar? Bunların tek istediği mutlu olmak, sevmek, sevilmek hepsi bu. Ya, ayırmasınlar bu aşıkları. Yani dokunmasınlar bu sevdalılara. Ya Fatma, biz bu dünyaya niye geldik? Sevmeyeceksek, sevilmeyeceksek. Ha? Niye? Benim Gonca kızım benim. Benim Gonca kızım, o saz benizli kızım. Dokunmayın bu çocuğa. Ne istiyorsunuz siz bu kızdan? Ah benim gül yüzlü Gonca'm. Ah onun o güzel yüreği nasıl bare bare olmuştur şimdigin bile. Ya toprak oğlum. Yüreği dağlanmıştır adamı nasıl? Ay, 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 ay. Ay Zeyb'i ne edeceğiz? Ya ağlama. Gir. Canım. Gonca bunların hepsini sen mi yedin? Hı hı. İster misin? Yok. Bak kim geldi. Kim? Goncam. Nurbanu. Ah neler oldu aşkım. Bilmiyorum. Ah ah. Ah benim bir tanem. Zeynep, sen sarılmayacak mısın? Sarılırım tabii sarılırım. Sen de sarıl. Kızım. Sen sarılmayacak mısın? Ben mi? Hoş geldin. Hoş bulduk. Dün biraz sinirliydin. Bir şey mi oldu? Önemli bir şey değil. Arzu, benim çok vaktim yok. Kalkmam lazım. Yeni gelmiştin ama. Tamam. Gideceksen o zaman hediyeni açmadan gitme. Tutar mısın? Tabii ki. Teşekkür ederim. İşte sana hediyem buydu. Güzelmiş. Beğenmedin mi? Arzu, mesele resim değil. Mesele neymiş? Mesele bizim görüşmemiz. Bu doğru değil. Nedenmiş o? Bak, senin ailen ve Gonca'nın ailesi arasındaki bu kadar derin düşmanlık, bu kadar büyük hadiseler varken benim seninle görüşmem bana doğru gelmiyor. Şimdi mi aklına geldi bu? Ne fark eder ki? Bak,
Benim şimdi Gonca'nın yanında olmam lazım. Çünkü Gonca'nın bana ihtiyacı var. Sakın üzülme. Ben de hayattan bazı şeyler istiyorum. Ama olmuyor. Bu hayat böyle bir şey. Kendine iyi bak. Ya. Ya Rıfat ağa. Ya sen bu işi nasıl hallettin ya? Yemin ediyorum korkulur senden. Bak mesela ben şu anda senden korkuyorum biliyor musun? İş bilenin, kılıç kuşananın. O Gonca ve ailesi sonsuza kadar hayatımızdan defolup gidecek. Öyle olacak galiba bu sefer. Evet. Yemin ediyorum şeytanın aklına gelmez. Ya sen ne ara ayarladın o adamı? O tarla meselesini nasıl çözdün? Artık araya kimleri koyduysan. Sen ne zamandır uğraşıyorsun bu işle? Uzatma, uzatma. Ulu orta herkesin içinde de konuşma bu meseleleri. Tamam sen merak etme. Ben üretim hattına geçiyorum. Sen de şu hesapları bir daha baştan kontrol et. Bakacağım zaten ben tamam. Vay be. Bana ortama bak. Çok geçmiş olsun Halil Bey. Sağ ol kızım sağ ol. Görüyorsun işte değil mi? Bunlar hep bizim düşmanlarımızın çamurat izi kalsın taktikleri. Ama hallettik merak etme. Misafiriniz var. Kimmiş? Pınar Hanım. Sus. Sus Rıfat ağa duymasın sus. Allah nereden çıktı bu kadın ya? Tamam geç. Geç. Halil Bey. Pınar Hanım. O kadar korktum ki sizi bir daha göremeyeceğim diye. Pınar Hanım ne yapıyorsunuz? Burası benim iş yerim böyle uygunsuz bir vaziyet. Nasıl böyle bir iftira atarlar? Kim yaptı bunu? Pınar Hanım bakın kayınbabam gelirse var ya ikinizi de öyle Ne derse desinler. Ben asla inanmadım Halil Bey. Tabii anlıyorum ama Pınar Hanım lütfen rica ediyorum. Halil Bey, ben diyorum ki akşam siz bana yemeğe gelin. Sabah kadar konuşuruz. Bana içinizde dökersiniz. Yemek Pınar Hanım ne diyorsunuz siz? Ya siz benim hayatımı alt üst etmeye mi geldiniz buraya? Nereden biliyorsunuz hayatınızın altının üstünden daha iyi olmadığını? Bakın sesler geliyor. Şimdi birisi bizi böyle görürse var ya ben mahvolurum. Lütfen rica ediyorum sizden. Tutamadım Halil Bey. Seni nasıl saldılar hapisten? Sen Mehmet'in halası Havva değil misin? Havva ya. Havva'yım ben. Mehmet'in halası Havva'yım ben. Beni bak. Sen evli değil misin Halil Ate Bey? Kim olayıyor bu kadın? Ha? Hayatın yalan dolan. Hayatın kaltabanlık. Hayatın senin sahtekarlık. Pınar Hanım lütfen gidin. Sizi bekleyeceğim. Sen bizden ne istiyorsun kadın? Ha? Sen bizden ne istiyorsun? Şimdiye kadar yaptıkların yetmedi mi? Adaletten kaçarsın ama benden kaçamayacaksın. Bana hesap vereceksin Halil Ata Bey. Hesap vereceksin bana. Ya Havza. Bak ne iyi oldu değil mi çıktığımız? Nasılsın Goncam? Daha iyi misin? Ha? Gonca. Bunun ne işi var burada? Gonca. Ay tesadüfe bak. Ben de size geliyordum. Ama ne demişler? İyi olacak hastanın, doktor ayağına gelir. Haberi almış bu yılan. Yoksa niye buraya gelsin?
Ay şunun havalara bak, sanırsın ejderhası var. Siz karışmayın. Gonca. Karışmayın. Gel gel. Ne istiyorsun benden? Hı? Ne istiyorsun diyorum. Sana soruyorum, ne istiyorsun? Bırakın derim. Bırakın çocuklar, bırakın. Bilmiyorsunuz siz, bilmiyorsunuz. Katil bunlar, katil. Katil bunlar. Mehmet'imi öldürdüler. Kıydılar Mehmet'ime, kıydılar. Katil bunlar. Rabbim! Allah'ım sen yukarıdasın, görüyorsun her şeyi ya Rabbim. Yukarıda Rabbim var. Bunların kollarında kelepçe görmeden alma benim canım Allah. Atın şu soytarıyı dışarı, atın hadi. Atın şunu, atın hadi. Hadi nazik davranmayın öyle. Yürü. Teyzem git buradan git. Adnan Fuat gelsin. Göreceksiniz. Neler edeceksiniz göreceksiniz. Bulgaristan'dan bir gelsin göreceksiniz. Neler edecek size. Hadi, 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 hadi. Kıydınız Mehmet'imi. Mehmet'imin kanı yerde kalmayacak. Kalmayacak. Yoksa o takma kirpiklerini kırpıştırmaya mı geldin buraya? Hı? Takma. Halt etmişsin sen. Kirpikler kesin takma, Gonca haklı. Kızlar sakin olun. Biliyorum gerçek olamayacak kadar güzeller ama gerçek. Neyse ben şimdi sizin bu avamlıklarınıza uğraşamayacağım. Sana ne demiştim hatırlıyor musun sizin eve geldiğimde? Ne? Dur o güzel aklını hiç yorma. Eminim aklın çok doludur şu an. Ben sana söyleyeyim. Sen bir hevessin Gonca. Bir gün uçup gideceksin. Bak uçtun gittin. Gördün mü? Hı hı. Yazık. Ay kıyamam ben sana. Bir de sen Toprak sana aşık falan zannettin değil mi? Neyse. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Sen git kooperatifini kur, köylü kadınlara yardımını et. Biz de Toprak'la baş başa düğünümüzü planlayalım. Tamam? Baş baş. Gonca! Yakala! Ay taş yok mu taş? Ha? Ne haber Yavuz? Vallahi konak bu aralar çok hareketli beyim. Hiç canım sıkılmıyor. Allah Allah. Kim var konakta? Yalnız Arzu Hanım var. O da az evvel elinde bir resimle kanguru gibi böyle hoplaya zıplaya gitti. Sonra ağlaya zırlaya geri döndü. Yani üzgün ve kederli demek istedim beyim. Anladım, anladım. Yine performansının doruklarındasın Yavuz. Odasında mı? Zannımcı odasında beyim. Tamam, hadi görüşürüz. Yine pot kırdık ya. Yine pot kırdık ya. Benim şimdi Gonca'nın yanında olmam lazım. Çünkü Gonca'nın bana ihtiyacı var. Arzu, hayat böyle bir şey. Ben de bazı şeyleri istiyorum ve alamıyorum. Kendine iyi bak. Canım. Niye ağlıyorsun? Yo ağlamıyorum abi. Bir şey yok. Yavuz anlattı. Ağlayarak gelmişsin eve. Yo ağlamadım. Hiç üzülmedim de. Yok bir şey abi. Ne oluyor Arzu? Bu ne?
Arda resmini çizmemi istemişti. Sonra bir kere de kahve içtik. Peki Arda'nın seni neden ağlattığını sorabilir miyim benim güzel kardeşim? Resmini beğenmedi. Zaten çok kötü olmuştu. Arzu, bana bak. Birbirimize yalan söylemesek. Hı? Artık görüşmek istemiyormuş benimle abi. Gonca'nın ona ihtiyacı varmış. Bunları ortadan kaldır. Kimse görmesin, tamam mı? Tamam. Ağlama artık.